et see maja on, me võime seda maja nimetada ju tegelikult sisuliselt puitmajaks, eks ju, et aga siin on osasid materjale, mida lihtsalt ei saa puidust teha, et mida siin veel kasutatud on. Meil on igas toas reeglina niimoodi, et on kolm seina on savikrohv ja üks sein on siis tapeet. Ja selle tapeedi all on siis Fermacelli plaat, väga lihtne paigaldada ja talub ka niiskust. Mulle köögis veel täiendus, et mida Eestis väga vähe kasutatakse passiivmaja mõtlen see, et kui vähegi võimalik, et siis õhk ei läheks iseenesest majast välja. Ja selle tõttu köögis näiteks õhupuhasti on lokaalne, eks siis ta ei lähe tolumööda, ei lähe õhk majast välja, vaid on filtritega koha peal puhastab ära, aga kuna köögi laes on ka korralik ventilatsioon, mis ühildub kogu maja ventilatsiooniga, et siis see, et õhupuhastist ei lähe õhk välja, ei ole ka probleem. Sinna köögi verandale pandi põrandale 5 cm sellist materjali nagu vakuspiid ja see siis oma õhukse kihiga tagab samasuguse soojustuse nagu oleks 30 cm olnud seda epsi või siis 40 cm selluvilla. Ja meie teada seda ka Eestis senimaani kasutatud ei ole. Aga kas sa oled teinud ka mingisuguseid orienteeruvaid kalkulatsioone, et noh, et kui kiiresti see asi võiks ära tasuda siin tänu vähesele energiakulule? Me ei ole selliseid kalkulatsioone teinud, et mida nagu mina usun, et mis on järele proovitud aastaid Kesk-Euroopas või Lääne-Euroopas, Saksamaal ja Austrias on nende kogemus see, et passiivmaja rajamine läheb kallimaks tavamajast kuskil 5% keskmiselt. Siis see sõltub, et kui hea projekt ja kui hea ehitaja kooskõla oma vahel on. Eestis meie maja puhul seda kalkulatsiooni teha võimalik ei ole, sellepärast et me peaksime võrdlema tüüpprojekte. Ehk siis peaks võtma kaks ühesugust projekti ja palju siis passiivmaja rajamine kallimaks läheks, kui üldse läheks. Aga jah, et kuna meil on eri projekte, siis seda teha ei saa. Mis on võib-olla veel harjumatu natuke Eestis on see, et lisaks nendele päiksepaneelidele, mis toodavad soojavett ja kütet, lisaks neile tulevad siis need PV-paneelid, ehk siis fotovoltaik, need päiksepaneelid, mis toodavad elektrit. Et lisaks sellele, et meil on siis passiivmaja, mis võtab vähe energiat, on ta siis ka nullenergiamaja, et nii palju kui me energiat vajame, nii palju kui ise toodame. Mis üllatusi on ette tulnud siin selle ehituse käigus, et ma saan aru, projekt on olnud põhjalik, arhitektid on olnud pädevad ja kogemustega, aga noh, kindlasti on alati midagi, mis tuleb kõigile üllatusele. No võib-olla esialgu oli meil hirm, et kui me teeme korraliku projekti, siis kas ikka Eestist leiab ehitajaid, kes selle projektiga ellu viib niimoodi, et ei tuleks üks igavene taplemine, et ehitaja tahab kõik oma käega ümber teha. Ja tänaseks on nii läinud, et meil Eesti-poolne projektijuht OÜ Sense ise otsis need ehitajad, kellega oli ka varasem hea koostöö ja tänaseks tõesti võime öelda, et meil on kolm põhilist firmat vastavalt siis nende eri osadele on ehitamas ja kõigiga on väga hea koostöö ja keegi ei aja nagu oma tarkust taga. Kui palju nüüd Austria arhitektid pead vangutasid, kui nad Eesti kliimaandmeid nägid, et see on üks alus, mille järgi passiivmaja arvutus üldse tehakse? Nad väga palju alguses uurisid ja minu enda jaoks oli alguses üllatus see, et Eestis päikest nii palju on. Ja numbrid näitavad, et meil on päikest rohkem isegi natuke kui Põhja-Saksamaal, enam-vähem sama palju kui Kesk-Saksamaal ja natuke vähem kui Lõuna-Saksas. Ja teatavasti Saksamaa on päiksepaneelide number üks kasutaja maailmas. Pole see Eesti kliima nii hull midagi päikse mõttes. Kõige suurem peamurdmine oli see, et kui palju meil seda lund siis ikkagi on ja kui külmaks siis see veebruar minna võib. Kui sa kahe sõnaga kokku võtad kogu selle protsessi, mis on siin toimunud, et oskad sa seda kuidagi lühidalt öelda? Julged sa soovitada sellist asja kellel teisel ka ette võtta? Kindlasti julgen soovitada, arvestades seda, et peaks ikkagi mõtlema natuke pikema aja peale ette. Konsulteerige juba tarkade inimestega juba krundi valikul. Pärast seda enam ei muuda, kui krunt on juhuslikult natukene odavamalt ära ostetud, aga selgub, et ei ole ikka päris see, mis tahtsite. Ja samuti, et kõik ei saa ise teha, vaid õige on ikka koguda ümber endast targemad inimesed, kes annavad nõu, et peab olema väga hea meeskond.
No eks iga projekt on ka kogemus, et ma saan aru, et selle maja monitoorimine ei lõppe selle maja ehitusele. Siia jäävad üles andurid, mõõtmaks mida? Meil on siis, esiteks on koostöö Tartu Ülikooliga, teiseks on koostöö ka Tallinna Tehnika Ülikooliga. Ja Tallinna Tehnika Ülikool paneb siis üles kõik võimaliks kohtadesse nii siseruumides kui soojustuse sees kui ka väljas. Ja oma andurid, mis mõõdavad siis temperatuuri, õhuniiskust ja CO2 kolme aasta jooksul. Ja need andmed lähevad siis Tallinna Tehnika Ülikooli, nii et me saame monitoorida oma hoonet siis kolme aasta jooksul, et kuidas siis ka tegelikult siin kavandatud sisekliima ellu viidud on. Ja pärast seda siis saame öelda, et kas see on jälle mingi müüt või ei ole.